hang chan kha kohran le khawtlangin ei chan ropui em em ka hriet a. Chuleiin chun vawizan chena khawsawt inleng theia nunghak tlangval hieng zat ei la hang fe khawm hi lawm um khawm ka ti a. Hieng ang khawsawthai hnem thei dinga Pathienin ei hringnahai mi hla pek chu khawsawthai hnem dingin Pathienin, chuongchun ei hringnunhai mi hla pekna inthawkin ei thei ang anga ṭhang ei lak nunghak tlangvalhaiin ei hang nuom em em el a nih. Hun hmasa tienga kei khan lekha ei hang hmu a, Pi Thangmawi a inthawkin a uhai a ralna in thingpui sem, thingpui le a bung le bei mani, iemani ta ralna in semna, thingpui semna mi phal pek ro a hung ti a, chu chu ei phal pek a nih ti thu chu ei hang suklang ni raw se. Pathien thu thienghlim tiengin lo ngaithla ei tih. Pathien thu thienghlim tiengin lo ngaithla ei tih. Chuleiin chun Pathien lalṭhungpha hmaa an um a nih. Chun a sun a zanin a biek ina chun a rawng an bawl hlak. Lalṭhungphaa ṭhung chun an chunga puon in chu zar a tih. An phing ṭam ta naw a ni a, an dang char ta bawk naw a nih. Vawizan hun chena kan lungngaina, kan lusunna mi sunpuia hungtuhai po po en Pathien thlamuongna a thar takin in kuoma um sien la. Keini hi taka lusun tuoktuhai hin mi zuk en inla, ṭawngkam thiem lo, insungkuo mihai dan thiem lo ni inlang khawm, vawizan hun chena hi kan phu ruol lo in hmangaina, ka sung nu le pa le nunghak tlangvalhai a inthawka kan dawng hi kan lawm tak zet el a. In renga kuoma a hmasa lawmthu ei hung hril a. Chun hi ei meeting chairman khawmin hun an hma tieng pang a mi hung ko a, lawm um ka ti tak zet a nih. Hi hun ka hmang zo hin ka nuten hun tawite hmang a ta chu kan hun kan hmang ta ni sien la. Hun in mi hei inruok pek leiin vawizan hin ropui le lawm ka ti em em a, nunghak tlangvalhai chunga a hmasa lawmthu ka hei hril ni sien la. Vawizan hin khawsawt um ka hei ti em em el a, a san chu keini khawm kan nupa hin COVID-19 hma khan ting ka tih. Kha lai khan mithi an um a ni chun kan thei ang angin inkhawm ṭinahai dam, annawleh zanahai dam, nunghak tlangvalhai hi kan theina chin china hin mithi hin khawsawt inlenga hin kan hang thlawk ve hlak a. Chu chu ka ngaituo zing lai chun tuhin fe nuom lang khawm, ka fe khawm a, ka khat chau a, ka hei fe ta ding a ni a ti dam ka ngaituo a. Kha kha, chuleiin chun hi hi insung hi in mi ṭawngṭai pek hi kan nuom tak zet a, ka nauhai. Chu khela chun hi hi an mi lai tak nu hi Guwahati University-a khun LLM, Master of Law inchuk a um a. Kha ni a, zani huna valhaiin a ruong nghakpui inla aw ti a, hnina kan hang siemna, ngenna kan hang siemna kha in mi hei sukpuitling pek kha ropui le lawm um ka ti em em a. Ina hmu phak naw sien la khawm biek ina khan a ruong kha a la hei hmu hman kha ropui le lawm um ka ti a, chuong ang lei chun a bikin nunghak tlangvalhai le valhai chunga lawmthu ka hei hril nawn nawk ni sien la. Hi kan pa dit tak el, ka pasal Upa R.S. Purulte chu Thawleni zing chawhma tieng pang khan a buoi thut a, kan bu fak lai ka buoi deu a nih a ti a, a natna kha nangni ṭhalaihai khan in la hriet dai el thei a. Chu chu, bu kan fak lai tak khan ka buoi a nih, an hawi naw a nih a ti a, chu lai chun kan nupa chauin bu kan fak a, kan naupa pakhat chu a suok a, hmun danga thaw ding poimaw ṭulin chu chu, a upa tak nu Vanilla hi duty a fe a. Chu chu lai chun ka lu an hai a, a ti a, a thlan tui khan a bur a, thlan suok em em, thlan nasa tak suok khan a um a. Zing lai chun a naupang tak pa, kan naupa Francis hin ka zuk phone a, i pa chung chun a um a, i motor kha dam tiin hung khal la ka ti a, kha khan a zuk hriet thiem nghal a, ama khawm chu a hung tlung nawk nghal a, a fena a inthawk chun a zuk en vel a, a pa chu a lu an hai taluo lei khan mi la suk chang naw inla a ti a, ka naupa chu iengtin am ei thaw ding ka ti a, kan hei hril vel chun hospital ei fepui ṭul a ti nu a ti a. Inkawl le kienghai khawm kan chawk buoi a, khanghai po po chung khawm khan lawmthu ka hril a. Chuongchun hospital kan hei lut a, Pathien zar le ka nauhai zar tieng ka ti a, khan mihai ṭawngṭai, mi ṭawngṭaipuinahai zar le khan chu chu chuong anga natna serious kan ni bek bek naw ang khan kan ngai a, a san chu a lu inhai le a thlan tui buk chau kha a natna kha a hril a ni a. Chu chu zing lai chun doctor pa khawm chun kan um sawt khawm kha a ring naw a hospital-a khan, amiruokchu a hnung taka kan intest-na result kha zan tieng an thim ta, a darkar khawm ka zuk hril thei bik ta nawh, dar iengzat che mani kha kan result hung suok khan, kha khan a heart tieng pang kha hi a pump-tu kha a chau ta a, a slow a, a nuom ang khan a hung, a ṭhat ding ang khan a hung pump hne ta naw a ti thu a hei hril a. Chu lai chun ka nauhai chun an mi hril nuom ta naw a, an unau khan an inbiek sap sap a, ana chu khang zing lai khan eini khawm ei hring kar ni lei khan, a result khawm chun mi entir nuom chuong naw a, an inbieknahai an tawk khan, kei khan ka lo hriet ve a. Chu, ka naupa le khan, nu nang chu i vawizan chu hospital-a riek naw la, in tieng lo va riek la, an mi ti a, an mi ti ang ang chun tiin kei khawm lawm, lungawi tak khan in tieng ka va fe a, ka va zal a, ana chu ka in thei der naw a, chu zan chun, chu chu, chuongchun a hung fe pei a, ka thei ang tawkin ka pasalin, kei khawm hlaw ka nei hlaw bo a, ka um laiin ka nauhai le kei hi mi angin hausa he hu naw inla khawm kan du ang, kan dit ang min chawpektu a ni leiin kei khawm thei tawk suoin ka pasal hi enkawl veng ka tih. Ka nei naw khawma ruol ṭhahai, sung le kuohai dam khawm ni sienla, hning ka ta tiin, ka lo inngaituo a, ka lo suongtuo a, zingkhuo hung var phawt sienla, ka ti a. Zingkhuo a hung var chun, inhma tak khan, kei chu ka phone ka zamsan a, hmun danga thlai suong vat vat ka ta ka ti chu, chu chu lai chun, ka hriet naw kar kan ring hma khan, hi hi ka pasal dit tak chun a mi lo zamsan ta der a lo ni a. Chu chu hieng ang hin ei hei ni pei a ni a, vawizan hin nunghak tlangvalhai, hi in hmuna hin tlawm tak khawm ni sienla hi zat mihriem tam tak in tlawmngaihai, nahai insuo a, in mi hei hung pek a, lengkhawmhai dam, lusunhai tuor thei dinga, sunpuituhai mi tuorpui dinga hi zat in mi hei hung pek hi ropui le lawm kan ti tak zet a, lawmthu kan hei hril nawn nawk ni sienla, valhai chunga, tlangvalhai chunga, thil tlawm ti, ka pasal hmingin, Upa R.S. Purulte hmingin, hi hi thil tlawm tak ni sienla khawm kan hung inhlan nuom cheu a, chu chu, hmusit um tak ni sienla khawm lawm taka mi lo dawngsawng pek dingin, ka hung ngen cheu ni raw se. Hi chena khan ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Vawizan hin, vawisun khan, suna khan, hun chang ding thu hi, Pu David Tuolal kan ei tia, mong hril a, dar 12 bawr vel khan. Ieng thu tak chu ka zuk hril ding a nih, ieng thu tak maw ka tia. Ka zuk ngaituo vel na chun, nunghak tlangval deu hung kan ni lei hin, thlemna thu, thlemna chungchang hi hril inla ṭha a tih ka tia. Thlemna hi thupuia hmangin, hun tawi te hang pawl tlang lai nuom a, hang chang tlang nuom chu. Tirko Jakob bung 1-na, chang 2. Ti mi ti. Ka unauhai, thlemna tinreng in tuok hnungin lawmna ruok a ngai ro. In ringna fiena chun selna a siem ti hre in a ti. Tu'n thlemna tuok laia a hlim thei le a lawm thei ei um a. Rinum ei ti vieu an naw maw. Amiruokchu ei Pathien thu chun lawmna ruok a ngai ro a ti chu. Lawmna a ngai lem ro a ti chu. A san chu ringna fiena a thlemna hi. Chu ringna fiena chun selna a siem ti hre in. Ei sel sawt hlak an naw thlemna ei tuok rawn po le. Thlemna ei pal thleng rawn po le ei sel sawt hlak leiin. Promotion-na ni, kaisangna ni leiin. Lawmna ngai ro ti. Chun, bung 1-na chang 12 bawk, Jakob zieka mi intim naw hi ti. Thlemna tuor hram hramtu chu a hamṭha. Fia a um pha le hringna lallukhum Lalpain ama hmangaituhai kuoma a tiem chu a hmu ding a ni si a. Tukhawmin thlemna an tuok laiin, tukhawmin thlemna an tuok laiin, Pathien hi thlem ka nih ti naw hai si. Pathien chu suol hi thlem ruol khawm a ni nawh. Ama khawmin tukhawm a thlem ngai nawh. Pathienin a mi thlem. Pathienin a mi thlem a nih, ti pal rawi ei tih, ti tu um rawi ei tih. Ama khawm tu ma thlem ngai nawh. Mi tin, poimaw. Thlemna chu iem a ni le. Mi tin mani chakna a ṭhuoi hmang le hi ban chun thlemna tu. Khu chun thlemna ei ti. Ei chakna ang pea, ei sukpuitlinga thlemna ei tuok hi. Ṭhuoia ei um hi. Thlemna tuok chu hi. Chun chakna chun te a vana suol a hung nei a. Chun suol chu hung puitling tina hung suk suk la. Zu no khat dawnin, tep tla khat dawnin tu khawm an thi ngai. Damdawi mum khat mui ni fakin tu khawm an thi le, te hung von hlak. Te hung von peia a tawp a chun. Chakna te a vana suol a ni. Chun suol chu hung puitlingin, thina hung suk suk la, a ti chau. Chun thawn khatna bung 10 chang 13 a chun. Mihriem hi tuor thei ang bak thlemna hrim hrim in chunga a tlung ngai nawh. Pathien chu a ringum a nih. Thlemna in tuor thei bak in tuor phal naw a nih. Thlemna ruolin a ti a nih. Thlemna ruol charin tlansuokna lampui siem nghal lem a ti a nih. Ṭha ṭha a nih. A nunhnung le hmasa khawm lo thlemna ruol char. Vate pakhat Lenchi mei ti hi, nupui pakhat a bu suongin a choka sunga a lut a. Nupui nun hmun phipher a lak a, hieng hin zuk vuok a tum lai tak chun a hmun phipher tieng kha en loin awngkar a mel a, a suok ta. Chuong chi chu ni, thlemna ruol charin tlansuokna a um. Chuleiin chun, thlemna ka tuok a nasa em a nih, ti hai ang. Ei ti ti nan, suol lam ei siem thei naw ding. Thlemna ruol charin tlansuokna lam um a nih ti ni. Chuonghai chu ei Pathien thu hang thlang dinga ka hang suklang hmasa a nih. Pathienin ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Thlemna lut naw la, lut chu suol a ni naw. Thlemna lut naw rawh, a ti. Thlemna chu suol a ni naw, ana chu thlem thluka um hi suol a nih a. Chun thlemna hi chi hniin hang ngai ta. A thu a lo a. Hlawtling thak lo ni. Ana chu an insum zo lo chu. Ka hmel ti ma lo chu. A lunga sik le man ka ti. Ama lak chu a nuom thak naw a, en ta to ba le chu. An ta ka pu hi. In ni wa poi lo, an thui da ko ko. Ni zong zong hei la chan. An ta ka pu hi, a nei po po hi ka pu hi, si lo na. Ama chun a bu fak bak lo chu ieng khawm a hriet naw. Chuleiin chun, iengtin am, nang a nuhmei lo hi ka ta ti hi ro ieng khawm a nei naw. A pa zuk ṭhat aw ṭawng hi. Ka ti pek, zuk se pang. Nang a nuhmei bak lo hi chu ka ta ding ieng khawm ro a nei naw. Chuleiin iengtin am, hi suol le tak i thawin, Pathien chunga thil suksuol thei tang ka ta. Suksuol thei tang ka ta ti nang dawn a ni ka. A pa zuk ro pui nang ṭha ro na. A khawm khan a to chuong naw, a ma chuong naw. Ana inti la. Sa la ka ti. Potifar nuhmei hi. Pasal khawm chun zin thaw a. Inzak sin la san hmang se ro inti naw. Khang a tawng tung khawm khan. Kha a sa ko lei man lo kan kha. A mana a the sa san to kan. Sen na ruol tlan suk na lam kan. A va suk lo. A ṭha ti ru naw. Ka tlangval kha, ana chu kha, kha mi kha en lo, a tawk a chun. Aigupta rama ropui takin ro a rel a ni kha. Prime Minister hung ni ta kha. Hnuoia khawm ni sien la, nakie thlarau khawvela khawm. Thlemna tuor muolsuotuhai chu an ropui dingin an chan a ṭha ding. Thlemna tuor hram hramtuhai chu an ram a ṭha. Hringna lallukhum Lalpain ama hmangaituhai kuoma a tiem chu a hmu ding a ni si a. Tukhawmin thlemna an tuok laiin Pathien i thlem ka nih ti ro ro hai se. Pathien chu sawi thlem ro khawm a ni. Ama khawm tukhawm a thlem ngai. Mi tin mani châkna ṭhuoi hmang le hi ban kuhinte, kuhinte thlemna. Châkna chun te va na suol a ni. Chun suol chu hung puitling thina hung suksuol ding. Chuleiin chun, thlemna tuor hram hramtuhai chun, lallukhum an chan ding. Hi khawvela khawvela an promotion ding, an kaisang ding. Hnuoi le vana, hamṭhatna vangneina malsawmna. A tawpa Aigupta rama ropui takin ro a rel a ni kha. Chuleiin chun, thlemna hi ei hma zawn se ngaituo ding ni roi khawm hi. Maw, inkhawm lo dinga thlemna, inthlada dinga thlemna dam. Pathien inphatsan dinga thlemna dam. Thlemna tam a nih. Thlemna tuor ni hi ka do zo ni dam che ka. A chang chu naw, beidawng tho thlemna mi thaw vel dan. Ei hma zawn se ngaituo thlemna tuor ei naw. Ei mu ei chau ei hran noi ti hai po po hi. Ei hne naw a nei do ding thlemna bu hi. A mi te em a ni. Chuleiin chun thlemna hne dingin tirko Paulan, boruok chang hi hnek lovin, kei le kei hi kan hnek a, ka taksa hi ka hnek rak a, suok kha sir kha ka hnek. Chuong lo chun midanghai kuoma thla kan sampui hnung khawmin, ieng am a ni tin kei ngei ka pui pei thla kan um rawi ka ti ti chu. Thla ka ti ta. Ei mi ro hi lung mong bek bek lai, thla hi mong bek bek la. A ṭha tho na chu Paula van thumna chen phak pa hin, ieng am a ni tin kei ngei ka pui pei thla kan um rawi ka ti ti chu. An lau a nih. A sira leng kir leiin boral kan lau ti ang deu hla kha i ngaithlak a, pei sak ka ti maw. A sira leng kir leiin boral kan lau. Ana i hla phuok hi. Rawngbawltuhai, pastor, i hla phuok ku hin le. Doctrine a kan ma moi bo hmang thei, tai piengthar naw. Ei piengthar ta chun in bo hmang thei lo, i hla bo hmang lo. Kei ka suol a, ka hrat naw leiin ka ti naw. Kei ka suol a, ka hrat naw leiin ka ti naw ti khan. Thu kan tin dam ti ta le. Ana chu boral le kha pa ku kha. Boral lau ngai kha boral le. Tirko Paula hung ku boral lau le. Pei thla kan lau le. Thlemna leiin suol leiin. Chuleiin chun, thi chena ringuma um dinghai, hringna lallukhum hlaw dinghai hi hlu mei mei lo ding, Krista dan a pasalṭha. Thalai, ei ni seng thei ding chu po chu ni raw se. Pathienin ei reng ei chana ei thutna chu mal mi sawm pek raw se. Amen. Tawp zan tak ang ni bawk a, zinga zingkar hi lai veng bawk hai, bench thak ding mani em a ni, em ang tarpaulin hai veng ding hung ni sien la, veng bawk hai mawphurna hang sie bik ei ta. Lam hma chu a dar po khawm a lan ri naw a, chuleiin chun, lengkhawm ṭhuoituhai khan hla hung ṭawng lo na, chu chu lo hel sak pei ding ni raw se. dingin lili par mawi Lal Isu ka nei. Kei dingin a par chatuon ram mawia. Khawvel harsatna le beidongna, thlemna kara ei leng lai hin, Lal Isu Krista vara lenga, nuna hin hlimna le lawmna hadamna neia, ni tina Lal Isu Krista hratna ringsana hnena puongtu ei ni seng theina dingin, Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim umpuina chenchilna chu ei renga chunga a tharin sukpungin hung um pei raw se. Amen.